Maitu, Maitu, kuule, räme palavan. Aa, kuule, mul on plaan, Maitu. Tartus avati eile autolavalduse põiesta ja seal esineb täna Erki Värno ja tegelikult juba hakkas. Ja see on issi üks lemmikutest, onju. Tead, mul on plaan selline. Lähme käime seal kuule läbi, vaatame paar seda, paar lugu ja siis lähme pistame ennast kaelani ema jõkke. Ah, teeme nii või? Okei? Kukkarpillid, aga vaata päike loojumast.